Pesoal, N sta li ta konvida nhos tudu pa ben kume kel kumida li, ok? Gentis, vida boa. Xa-m aprizenta un pratu, nhos oia. Marisku, crab di tudu manera, kel-li é mashed potato, mo ki es ta fla-l, puré, batata, spinach, crab, ke mo ki el gosta. Kel-li é pratu di lokura ki sta li sin. Nhos sa ta oja, gentis, kel-li é rotten sour soup. É sin ki nu ta vive, sin ki tudu dia N ta ben kume kel-li, N ta paga 18 dóla. Ki é 1800 skudu, bu ta kume kel ki bu kre. Uau! Nha jenti, nha jenti, ku nha xá, nha sa ta odja. Oji, oji N ta papia xinês. Nha chopstick xa N dexa li sin, nhos odja li. Primeru N ta kumesa na sopa pa pode alivia-m. Gentis, vida louka. É kumida ki ta kume mundu. So monti di algen. É desdi palmanhan ti noti. É so marisku ki ami N ta kume. Oji nen konxa N ka sa ta leba pa ba pasiá. N tene monti konxa na kaza. N ta dizejaba ki ki nu ta tinha es tipus di li na Kabu Verdi ki é pa ta fazeba pa turismu. Si kre bu pô-l 3 kontu, algen ta bai ta xinta ta kume, si kre ta ten 5 óra la ta kume. El ta kume lagosta, kamaron, polvu, pexi fritu. Kuskus, toresmu. Longuiça, bofi bofi, xerén, arroz katum. Pa ten tudu la. Jeladu, pamodi li ten jeladu, ten tudu kuza. N ta kume. Si kre é 20 pratu. Ai si N tinha dos stômagu. Gentis, un dia N traze un kabuverdianu li, el ben pasa féria. Ki da un like li relaxa. É ka di view nau. N traze un kabuverdianu pa mi. Alén di kume, bu ta ntende? Pamodi kel-li bu ka ta atxa na Kabu Verdi si, ka sin? Ami tanbe, tudu kabuverdianu ki N ta traze kume, N ta traze-l na bufé. N ta paga, pur izénplu, 20 dóla, ô 25, ô 18, ô 19, el ta kume kel ki el kre. É avontadi. Nton, ago, N traze-l. Bu xinti, N fla, si gosi é ora di no asiba. Fla, modi? Es ka sa sabi. N fla, no, ma bu debe ba kume kel kel ku kre. El fla, si N kre bai dos bes. N fla, si kre bu ta bai 20 bes. Si kre bu ta bai 1000 bes. Ningen ka ta tadjau. I bu ten xá, bu ten tudu li. Bu ten surbeja si ta bebe. Ten tudu li dianti. E bai, e poi un pratu, e dja un finkada. E fala ki sinti otu, e fala, mos, bai, ko kansa kabesa no, bai bu xa-m kume, mas ba kume. E bai, e ben ku un pratu kamaron, moda ki nhos sa ta odja, nhos odja, kel-li sta kamaron di tudu manera di sima. Li nen na ka mexi nel, li tanbe ti nen ka mexi nel, sta so na kel-li, sta so na sopa ta bibi es kuza. E ben ku un pratu di kamaron xeiu. N parse txoma Bani, N fla, Bani, abo go na Kabu Verdi meste ten ten un kuza di kel-li pa algen ta bai pa xinta pa kume avontadi kel ki el kre. E e ri, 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 ri. Ben di Kabu Verdi N pasa férias. E ri, ri, ri. E fla, Alex, abo si pode kes kamaron li ki tene na pratu na Kabu Verdi. Kamaron ta kaba, ma rapaz ta xinta la palmanhan pa noti. Pa mi si gen ta xinta li di meiu dia ti ti fitxa 6 ora di di dentu ta kume. Desdi ki N sa ta kume, N ka pode sai ku nada na rua, ok? Bani pa mos ta kume kamaron, kamaron ta seka na mama, rapaz ta ba rebenta kamaron kuazi. Kel-li. Na, Neni Camacho. Gente, gosi N ka sa ta fla kuma Kabu Verdi ten kumida ka kel-li nau, ka kel-li nau. Kabu Verdi debe ten bufé di kumida tradisional. Ma pode ten uns 50 tipu di pratu, sa ntende? Katxupa, xerén i djagasida i arroz ku pexi, skabexu, moreia, karanguexu, lagosta, polvu, lapa, musegu, atun, sera, tubaron, bo ten tudu kel di mar. Moku di mar, búziu, ta kobra un 2.500, algen ta bai ta xinta, algen ka ta konsigi kume-l txeu ma. Invite your brother, Jack Love, nhos sta tudu konvidadu li na Royal Buffet. Royal Buffet, é só nhos poi na Facebook Royal Buffet, sta nha ten na tudu sidadi, na Boston ten, nhos djobi Royal Buffet, pamodi mi nta sta li, nta mora lonji, nton nta ben li ben kume, li nta ben karega inerjia. Mas kel di mar ke mas ó na Nakita Cabral dizimola ku enkansan kabesa kela di kel ami sa ta kume é kamaron ki sa ta kume di mar ou ka di mar é kamaron ki sa kume hum só pa mostrau li nu ten kel kamaron li bu sa ta odja. Nhos é mo ki N ta kume li, djenti. Gosi N ta bai mo xinês. Nhos para li pamodi é so ku txeu, N pô-l txeu dimás malagéta. Ma mi N gosta di malagéta, N ta pô-l déntu di sopa. Mi ku mó N ta mistura-l di tudu manera. Kel-li é un kamaron, é un kamaron diferenti di kel otu ki N sen panha. Kel-li é otu. Nhos ta ten diferensa? Ten más otu kamaron. Nhos ta ten kel-li? Kel-li é fervedu, nha jenti. Deus ta abensua-nu ki ka ta dexa nada falta. Pamodi mo ki N ta sta tristi ta vive si? Nhos responde-m, nhos é, dja N pô-l djuntu ku nhos. Oi, kuzê ki N tene djuntu ku el? Nhos sabe kuzê? Mexe putedu, mo ki fla mexe putedu? Puré. Dja N pô-l ku puré, xanpanha ku kreb. Dja N poi kreb ku el. Nhos sa ta odja? Kreb é mo lagosta, kamaron ku puré. Nha djenti, txoma é ki mo ki ta testu go. Nha djenti, kel é lokura. Nhos odja. Kel-li é masa. Dja nhos odja? É, panha ben. Nhos sa ta odja? É di kel-li. Nha jenti, otu kuza sábi na mundu. N ka sta da bazofaria, nau. N sta ta konpartilha modi ki nu pode vive na stranjeru tanbe sábi. É ka so trabadja mo kabalu, nau. Hum. Nhos odja li, el li. Dja nhos odja. Oji nen kaska N ka sta leba, N ka ten tenpu. N ta panha-l ku puré. Nha djenti, kel é crab. N traze un batata frita, ma ka ten nisisidadi. Djenti, nhos oia li. Jesus. Djenti sabi óki ta kume kuza sabi na boka. Kel é marisku dentu del ki ten. Nhos sa ta odja, é mau pastel. Nhos para N panha. N gosta di malagueta, djenti. Nhos oja li, djenti. Nhos oja li. É mau lagosta dentu del. Hum. Nha djenti. Otu kuza sabi nha djenti. Nhos oja li djenti. Djenti, kel-li é ka normal nau. Nhos sa ta oja kel-li é ka normal nau djenti. Kel-li é ka, kel-li kel-li é ka normal nau djenti. Nau. Na nha pikena si xintadu li sima ka ta kume. Zanel, you wanna say something to them? Nha pikena sta li sima pa tras di kama, el ka ta kume, el ka ta kume nun karni. Nen di mar nen fora tera, mi é nfronta, nton nton ta kume tudu kel ki di di sel. Kel ki ka ta kume, kuma el ka ta kume marisku, el ka ta kume pexi. Bon pesoa, bu sabe? El ta fika xintadu, Janel, do you like to see me eating? Huh? Yeah? Yeah. Somebody notice you. Yeah, say something, then they can hear you. They don't need to see you. Why? No, talk loud, they can hear, listening. Go more close. Say, Because I like to see you healthy and happy. You see? And I know you love food, so. You know, then I grew up in Ocean, then I used to eat a lot of seafood in my country. Yeah. And you, did you eat seafood? Yeah, I did. And I You did it, but now do you eat it? No. Why not? I don't know. I just, I don't know. I don't eat it. You don't eat it? You want me to eat it for you? Yeah, you can eat it for me. You see, guys? It's fine. É ka ta kume, mas também fica. Oh, vergonha, vergonha, tenho vergonha. Vegetariano, não, é que é vegetariano. You are vegan? No, vegetarian. Vegetarian? Ah, yeah, she's, ele é vegetariano, é que é vegan. But I thought that he was vegan. No, because I eat like stuff with milk in it. You, yeah, when you eating with meat, with milk, lettuce, you cannot be vegan. No. Well, I know that. So, come ka ta kume. E ta ben kompanhan mi ki ta kume. Que sabe, cara. Imagina você ter uma mulher que doido nesse seafood, mole me doido nesse seafood. Ó, que nós comer, que nós vai casa, mole, é longe de casa. Bem, nós olha. Nós olha. Aquele perna de crab. Você tá hoje? Uau, de Maria. Que bomba, gente. Gente, vou compartilhar um pouco de dizer que esse país está oferecendo. Para além que ainda trabalha na qual de comida, mas esse país está oferecendo coisa. É só trabalho, está oferecendo vida também. Por isso que não te dou um parabéns e não te agradece Deus. Nu ta agradese Deus pa oportunidadi di nu sta fora di nos país ki pa nu ajuda nos país, nos família na Cabo Verde. Pamodi djenti kel-li é ka normal. Kume si kel-li é ka normal pa nu djuda nos família, manda dinheru sénpri, purki família na Cabo Verde ta spera pa nos. Nos família, nos ki é prizidenti di Cabo Verde, kada un di nos na kaza di nos família. Pamodi sen nos es ka ta vive, es ka ta tene kondisons, es ka ta ten pas, es ka ta ten armonia. Nton, pur isu N ta fla kada un di nhos, djenti, Nhos kume avontadi pamodi es país li kre maior país di mundu. Agora tem gente que fez Europa, mas país mo ki digo mi nunca vou na minha vida. Eu sempre começa a farta, quem se da parou, champara de papel comer para gente. Tchau, tchau, nhos deixam para mãe, só tá com farta antes de dormir. Ok, tchau. Tchau, tchau. Deus ku nós, ok? É só para relaxa, é só para relaxa aquele vídeo, ok? Nhos cham.